Halo, selamat pagi, setengah siang, ibu-ibu, bapak-bapak semua. Ini saya memanen sayuran hidroponik pagoda. Sayuran ini adalah sehat, bergizi, tanpa pestisida, ibu-ibu. Dikarenakan kita menanamnya terlindung, jadi di greenhouse, jadi benar-benar bersih, tanpa pestisida dan berdasarkan nutrisi saja. Jadi bisa berkembang, tumbuh, besar hanya karena nutrisi, penyerapan nutrisi yang didapat di sayuran. Itu aja ibu-ibu. Selanjutnya untuk menanam sayuran hidroponik adalah dasarnya kita untuk kesehatan kita utama. Kalau kita makan dari makanan yang sehat, akan tubuh kita juga akan sehat juga, terutama untuk generasi kita, generasi penerus bangsa. Kalau kita memberikan makan yang sehat, otomatis nanti beliau bisa menjadi generasi yang sehat juga di masa mendatang. Terus untuk menanam hidroponik itu sendiri nggak capek ibu-ibu ya, mudah sebenarnya. Kita hanya membuat media tanam, terus membuat menyemai bibit itu terus menerus. Karena apa, hidroponik ini terus panen, jadi kita sistem tanam pranoto mongso yang sewaktu-waktu bisa membibit, bisa memanen, jadi nggak ada putusnya. Itu nggak mengenal musim penghujan ataupun musim pengarau, jadi mesti panen ya itu. Kalau kita sering giat menyemai, ya pasti akan memanen. Itu aja mungkin dari saya, dari hidroponik asri enak dari perumahan Villa Bulurjo Blabak. Terima kasih.